Hǫǫ verso ch'in dahiilyéo hádiilníísh. Idíkodo díí septic tankgíí shį́į́ ádinoo baa híntsíí $75 ch'in hiilyé. Áádóó éí hayiiłt'o dilíígóó hááhí shį́į́ yiiyé. Éí t'éhígíí laí hálǫ́ kót'éego diné t'áá bíní ánihínihi diné yiiyoołkhołdooleełígíí businessígíí. Áleegíí éí t'éh taxígíí, áásí áádóó leaseígíí niyiilé nát'áájo. Níléí Shiprock di hódzaad dóó níléí nahas'ą́ągóó. Áadi łaʼ NAPI or NAPA car partsígíí hayiiłt'o. Áko Navajo Nation taxo áshį́į́ i'oh nánééł'ąąko ádíkwííyee ch'in ná'ádléego. Íínáásóó dideeghá nábits'ą́ą́ eelgo. He owed a lot more taxes, so they came in there and they closed him down because non-payment to Navajo Nation. Áko ádíshní nihe'ééyá níléí nahas'ą́ągóó. Háadi shį́į́ business hadoolgółígíí ha'áyeeʼ free tax zone dadiilnííł for Navajo businessígíí. Éí éiyá díí ónááłta'ą́ągíí doo niyiilégóó shłaʼ nááheeji'daa. Free tax zone. Ódoo dagéí graduating taxes, 1%, 2%, 3%, 4%, fifth year they pay 5%. K'adéí t'áá hooshch'įʼ 5% nihílé, plus all the other fees that they have to pay. Éí díígíí ha'áyeeʼ baajiniih ba'go bíniih dahdiilgee díłtsé. Héíshį́į́ business hadeeshgołnínígíí bíniih dahdiilgóó dóó bidziil silíigo áadi díndah. Áadi peso nihílé bidii'níí dooleeł. You see, ékweígi ít'éeł dóó éí áásí biyiiljizh. Áádóó díndah k'ad níléí shą́ Obamacare yéeyaʼ k'ad. Éí éiyá tááʼ hánaazhnish dóó nááshgóó éí binaanish díí. Éí díígíí tááʼ dóó dego hándaazhnishgo, you have to get insurance da bidi'ní. Áko éí nihádii áko dinéhígíí t'áá bíhígíí. Éí díígíí ha'áyeeʼ báká'adiijah. Áko áázhóó Navajo Nation biʼ insuranceígíí biyaagóó neʼ báhoo'a'go shąʼ. Áázhóó, you know, we have a really one of the best insurance under Navajo Nation. Áko níléí business, if a Navajo person starts up a business and employs 10 people da, we could put a category under Navajo Nation insurance, health insurance, for these businesses to buy insurance from Navajo Nation, áadi niiłdoo, so their employees can be covered. So there's a lot of things that we can do in the éí díí dabiníłtł'ah. So bíká'iijéé'go we can help them with éí díígíí ádínínígíí ádoonííł. So éí t'áá bihaasí áádóó ńdah kéyahígíí t'áá ni'í hót'éh áádóó hoowansindii nínígíí yóoné lą'á hót'éh lą'í. Ts'ízá lą'í wałí bee lą'í diné. Hoowan ch'éhíníshkei daané. Áko kojé, this, you know, díí ninézá, you know, 430. Díí ninézá, you know, atá dinya, believe this, dimííł tso ósin nidochoo'į́įgo, $430 million. And we're gonna lose 85. That's what NHA said Thursday. 102 million is what the letter that we got from the HUD. Ts'ą́ anát, ts'ą́ níléégóó doochooł'į́į da lá. Hoowan da ts'í doo da doosin da. Yidi'nóo. Peso ts'ą́, ts'ą́ hónáłnéehgi ít'é daanóo. Baałaasiiʼ dlį́į́ʼ Thursday daa. Éí díígíí ts'ízá doo hót'ée da. Asht'éé doołnííł, azhóó ání doołnííł. Éí kodé hoowan yíníkii diníní dóó níléí át'éego has'ą́ągóó, óhódaaníní ts'ízá wałí bee lą'í. Peso hálóondi doozhóó choo'į́įnígíí náá nát'é. The whole thing is about money management. Éí díígíí asht'éé doołnííł. Áádóó kodóó senior citizen, senior, you guys have a senior citizen? Senior citizen kee hálóósh? Hí ná'iiltahígíí. So éí kweígi shį́į́ éí díí sáni dóó stwíí hédiih kadóó hił ndahałneʼ dóó da'ayánígíí, éí áhálóogi ít'éh. Éí díí Senior Citizen Center. Ndi peso baa hánádii. Ákweígi dóó náá nát'éh. So éí díígíí, we need to fix that one because heit'éego lá doołnííł láha'nóo. Áádóó doo łaʼ ndaazhnish óó bee iłníí. And then some of the centers are, their hours, yeah, their days, and they, rather than 7 days a week or 5 days, they're now, some of the centers are down to 3 days or 2 days. Hót'ééh, some of the centers are closed. K'adálá Red Valley, hót'ééh, really beautiful, nice senior citizen, but it's closed down. Doo choo į́į́ da. Béé'so baa háden ha'nóó. Éidiígíí doo hót'éeh da béé'so hálóondi. Doo zhóó béé'so choo ínigíí t'ééh. That's a whole issue is that. Áádóó ndínda, kwé'ékéí yah allotment land-ígíí éí áanii, éí Navajo Nation doo bídę́ę́t'ii da. Éí kwé'ékéí yahígíí bihínítsíígíí áanii hót'éeh. Áádóó kóde kéét'iígíí éí disallow nílééh Alamo da. Áadi anáhóót'iileehgo adlaanii da. Dinída bik'eeyliwó'ó da. Béésh bihinih nílééh Crown Point dę́ę́ ła' biłníd'iiliwó'ó. Díkwíí 11, haa 11. Áadi bił'iliwó'ó Alamo da. Áách'į́ naagáá ts'oo na'aháá shį́į́ ts'oo ihezhjééʼ lá. Atíkíí da iilaayę́ę́ doo bééh housing da háajih shį́į́ ts'oo heswood. Ha'nóó. Áadi baa nádasíít'įʼ dóó baa néit'óo. Áko áásí baa hashiikééʼ áshoo. Áadi ła' siláa ndoołtéíł hoowaan t'áá dą́ą́' bá chóost'e'. Áádóó biigii t'óó naałnish office-ígíí áá dą́ą́' bá chóost'e'. Dóó internet áda'at'éhí bidadiit'í'oo. Áá dą́ą́' áádóó chóost'e' ko áadi ła' sidáadoole. And he's from that community too. Áko éí áadi shį́į́ siláa. So rather than driving from way over there to over here, we gonna have one áadi. Éí shch'anéilyaa. Áádóó nda kwé'é dóó éí naakidóó táá da ts'í naakii. I know Officer Hurley is one of them. Kǫ́ǫ́ ła' naháastáago t'éé, but some of the kǫ́ǫ́ shił dahałne'go. Nílééh Crown Point-go hołne'go nda kodóó naha'át'iiłnííł da nídoo hót'éeh da. So I'm gonna check into that policy. We got to change that. It's wrong for it to be that way. Ts'í doo hót'éeh da. Doo siláa doo hót'áa bá dzizį́į́ da Crown Point dę́ę́'ígíí. So he's, I believe, I was gonna say he's the acting chief, but he's not. Éidiígíí éí zhóó baa hwidinóot'įʼ, we need to address that one because shił dahalan, two people already told me about that. Éí doo hót'éeh da, the policy has to change, and we'll change that policy. Éí doo na'í, before the election days, maybe before summer, we can fix it. Éí kót'éeh íshch'ą́ą́. Kót'éehgo éí yah hada'istsíí dóó ndait'ééh kidígíí t'áásí ahééh hidishíídoole. Áádóó, so somebody may have a burning question ha'níiłyaa. Héí lá na'í dół kidaa ts'í ła'.